Erste, was wir tun müssen, ist zu überprüfen, wie laut das Mikrofon eingestellt ist, denn sonst zerpimmelt es nicht das Mistvieh im Spiel, sondern mein Öhrchen. Und mein Öhrchen möchte ich nicht zerpimmelt sehen oder hören oder fühlen. Hallo? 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 Hallo, wie sieht's aus im Staate Dänemark? Ich weiß das nicht. Ich weiß das nicht. Ich glaub, gut. Herr Beck! So geht's gut. Habe die Ehre, geile Sau, Tipp zu am Start, Hashtag Zero, Tipp zu. What the fuck, ich hör di, aber seh di net. Was? Versteh die Frage net. Löwensepp! Warum gingen denn die scheiß Donation Sounds schon wieder aus die Boxen aus? Das wird auch kein Mensch nicht verstehen. Hört ihr die Sounds? Ich hör's net. Habe Brützel, ich les vor, Alter, ich weiß es jetzt net, gell, ich les vor. Einen schönen Abend wünscht der Tipp-Counter ist am Start, aber wir wissen ja alle Zero Tipp. Ja, hallo, der Tipp-Counter ist schon im Minus, da haben wir nicht mehr angefangen. Leute, chillen, was? Ich les das Falsche vor. Habe dritt Bier, heute werden Viecher zerpimmelt, Hashtag Zerpimmelung. Hagelberger Festbier, stolzer Löwe, im ersten 25 sind zwei und du weißt das, Leute. Alter, hätt ich schon fast wieder hergespielt. Habe Brützel, was das? Pro Gamer P Birger ein ins Fixe fix. Auf einen geilen Stream wie immer, heute mit dir. Liebe Grüße aus Salzburg. Die geilen Österreicher schon wieder. Kruzifix, was ist denn los, Alter? Mister Jones, habe die Ehre, erst einmal spinnen. Merci dir. Was? Wenn ich so laut mach, dass was Trommelfell ist, dann hört man's vielleicht. Ich kann einmal das Mikrofon da so an die Box halten. Das ist mit Sicherheit, das ist Sound on point. Ah. Nice. Herr Black Shadow, hab dritt, auf einen geilen Stream, Doom DLC 2, Zerpimmelung und ab, was? Was? Und ab der Lade. Das weiß ich nicht hundertprozentig, was du meinst damit, aber egal. Herr Black Shadow, merci. Luca, merci. Nein, Mister Jones, merci. Herr Stocksinger, merci. Herr Löwen, merci. Herr Timo, merci. Habe Evans, Birger, Montag, heut Zerpimmelung. Warum schon wieder Zerpimmelung, hab ich irgendwo gelesen. Ja, weil der neue Doom DLC rausgekommen ist und das Z in Birger steht für Zero Tipp. Herr Lambo Michi, das haben Sie sehr gut erkannt. Austrian! Servus euch alle, ich muss vorlesen. Servus euch alle, einen schönen Montagabend auf einen geilen Stream, schönen Gruß aus Österreich, Hashtag Zero Tipp, Hashtag Zerpimmelung. Erst einmal Hashtag Zerpimmelung ab in den Chat. Austrian, as always, merci. Mister Jones, merci. Jetzt wirst du erst einmal mit Spenden zugeschissen. Ja, ich sag doch, je öfter dass ich sag, hört's auf damit, desto schlimmer wird's. It's always the same shit. Jetzt kriegst du mir erst einmal einen Haufen rein. Habe die Ehre an den Stefan Fleck, der Selina Hödl, der Lili, der Markus Wanger, dem Lucifer Girl, am kleinen Flo, dem Herrn Pinschel, am noch mehr am Lucifer Girl, was einfach zweimal Servus geschrieben hat, das ist eh wurscht, am Nightbot, der ist auch einmal wieder da, der war eh 8 Monate lang weg gefühlt. Der Selina, dem kleinen Flo, dem Koreko, dem Firehunter, dem David Gamer, dem Forest Squatter, dem Darth Talion, dem Leo Pichler, der Frau Spranger, also ich hätt fast Herr Spranger gesagt. Und dann kommt der Bambus Donate vom Lucky, habe die Ehre, merci, stop! Hammer Time. Merci für den Zwickel, 21, Alter. Herr Kevin, merci für den Fünfer. Grüße aus dem Raum Ansbach. Grüße aus dem Raum Dingolfing-Landau. Merci dir. An den Jodel Max. Wen haben wir da noch so? An den Plankster, der ist auch wieder am Start. An Mister Daniel, an den Black Shadow, den haben wir schon gehabt. Muss ich mir alles scrollen, kann ich schon wieder nichts mehr lesen. Da hagelt es schon wieder 5000 Tiere. An den ganzen Twitch-Squad, ich mein, schau hier da, ganzer Batzen Twitch-Squad. Heute ist absolut Tiere zerpimmeln. Gott, hab ich Bock auf umeinander ballern, Alter. Wer noch nicht dabei war bei Doom, ich sag's euch gleich schon, es wird weniger dumm. Okay, das war Mist. Muss ich erst mal mein Pipp aufladen. Aber Birger, das hätt ja vor dem Stream machen können. Wie hat euch das Video gefallen? Wie hat euch das Video gefallen? Opa! Zerpimmelung! Opa, merci für den Fünfer. Camouflage! Grüße aus dem schwarzen Loch, aka Regen. Ja, so ein schwarzes Loch, weiß ich nicht, warst in Landau noch nicht. Da mein ich, da warst in Landau noch nicht. Sag ich dir, wie es ist. Der X-Trix schreibt, hab mich irgendwie selbst erkannt. Das war so ein bissel, das ist mir während dem Video, ist mir das irgendwann aufgefallen, so, oh leck, Alter, ich hab so harte Flashbacks den ganzen Tag, das müssen wir diesmal anders machen, das Video, das müssen wir in Geschichtsform erzählen. Und genauso werden wir es weiterführen. Herr Seitscheng, merci dir! Hat der Österreicher gesagt, dank dir zock ich seit neuem auch Doom, bin grottenschlecht, frag Kathi vom Becher. Tja, kann net jeder so a ultra krasser Programmer sei wie ich, Herr Seitsching. Der war so total umsonst. Selbstspieler, merci dir. Ein ins Viech! Herr Stocksinger, nochmal merci. Leit chillen. Video war mir dermaßen geil und so heftige Vietnam-Flashbacks. Wait, what? Die Schulglocken war echt retro, die war massiv retro. Aber eigentlich das, ich wie das Bildl von dem Fernsehkastl gefunden hab, Alter. Bin ich da gehockt und hab halt einfach erst mal selber 5 Minuten lang lachen müssen. Und dann hab ich gedacht, so, Alter, wenn der 100-jährige Religionslehrer das Fernsehwagen einer gefahren hat, da war der Tag gerettet, Alter. Mister Minister! Bei dir macht Lockdown, was? Bei dir macht Lockdown. Ja, also als einmal an alle uns Gamer, der Lockdown trifft uns schon auch, so ist's net, aber nur halb so hart wie den Rest, der sonst auch net weiß, was er mit seinem Leben anfangen soll. Weißt, zockt's mehr. Hä? Scheiß auf außigehen. Scheiß doch auf außigehen. Gärtner! Weisheit vom Opa. Was? Bau net gleich die erste heiraten, der passt woanders auch. Ja, das stimmt. Der Herr Gärtner hat uns wieder mit Weisheiten belehrt. Dankeschön, Alter. Herbert! Warum? Aber dort miteinander Grüß von mir und vom Nikolaus aus der Schweiz. Blöd! Depth Counter Professionale, Hashtag Twitch Ultras, Lieblingsnachbar Nummer 2 und der Dono Sound geht nicht. Ja, ich weiß. Der Dono Sound ist im Arsch, den mach einfach jetzt ich. Devil Deluxe, merci für dein Drilling. Dein Merch ist so geil. Kannst du mal kurze Hosen entwerfen? Vollbi Squad forever. Brudi, wie soll ich denn kurze Hosen entwerfen, Alter? Kurze Hosen ist einfach kurze Hosen. Aus. Da muss net Birger draufstehen. Das ist nix, Alter. Also kurze Hosen wird's net geben. Sag ich euch, was ist. Merci für den Drilling. Herbert, 25 sind zu viel. Grüß mal Nikolai. Ich weiß nicht, wie grüßt man auf Russisch? Lernen Sie mal bitte. Пошёл ты нахуй wird's nicht sein. Wahrscheinlich. Es tut mir aber auch leid. Es tut mir leid, ich hab doch keine Ahnung. Ich hab doch keine Ahnung. So, Rush B auf alle Fälle. Rush B und Blöd. So, ist total ungewohnt, wenn ich mich selber in der Kamera sehe und mein halber der Bart ist fort. Das kann ich nicht, aber es ist ja auch Sommer. Was meinst du, wie man da, was? Привет. Привет heißt habe die Ehre, oder was? Was heißt denn habe die Ehre? Wirklich eins zu eins übersetzt. Auf Russisch. Haben wir Russen da? Wo ist denn mein Russe des Vertrauens? Wo ist er? Привет, Rush B. Blöd! Rush B für zur Bemühung. Привет hört sich sogar noch relativ vernünftig an. Ist es Habe Blöd? Habe Blöd! Also wenn mir mein Russe des Vertrauens das bestätigen kann, dass Habe Blöd, aber das ist Zeit, dann ist er jetzt Habe Blöd, Alter. Flo! Na, das ist der Mister Hasi. Schöne Grüße so aus Österreich. Gib alles, du, ich hau rein. Du, ich hau rein, da werden so viele Viecher auseinanderrasiert heute. Heute werden so dermaßen Viecher aus. Sag mal, gibt's eigentlich auch Österreicher, die unter zweistellig donaten können? Gibt's das? Existiert das? Flo, schönen Abend aus Niederösterreich. Ja! Der erste seit gefühlt 8 Monaten, der erste Österreicher, der weniger wie 200 Euro hat. Merci dir. Flo, schönen Abend aus Niederösterreich, schöner Gruß aus Niederbayern, sagt er. Herr Kratzer, as always. Was? Du hättest mir nie Satisfactory zeigen. Tja, ich zock seit letzter Woche wieder und versing jede freie Minuten drin. Hashtag Progamer, Herr Kratzer, es war mir eine Ehre. Silberbomber, 25 sind zu viel. Habe Blöd! Jetzt erst muss einmal wieder spenden, umsonst zuschauen ist auch nix. Jo, ist. Video war der Hit, das freut mich wirklich sehr, weil's einfach einmal seit langem einmal wieder ein How-To war. Das ist einmal das erste, so ein richtiges How-To. Und irgendwie so ein richtiges How-To war's gar nicht, sondern es ist einfach ein Flashback-Geschicht Level 9000. Und da werden wir weitermachen, sag ich dir, was ist. Kruzifix kommt übrigens demnächst auch, sag ich euch auch, was ist. Ich muss vorlesen, Steelbomber. War der Hit, geile Schulzeit vor 25 Jahren. Ja, bei mir waren's 20. Ziemlich genau 20. Und der wird deinen Jahrgang genau getroffen haben eigentlich. Seitdem hat sich aber nicht viel geändert, wenn ich das in die Kommentare so sehe. Steelbomber, 25 sind zu viel. Timo Beck, Paar kurze Jogginghose mit dem Schriftzug mit Zerpimmel, wär schon geil, weißt du. Das war eigentlich geil, wenn auf der rechten Seite von der Hosen Zer steht und dann in der Mitte halt und hinten nur noch Ung. Das ist der absolutäre Insider, die Insider-Kanone-Level. Leute, jetzt chillt's einmal! Wer soll denn die Scheiße so schnell lesen? Was, Hansel? Fix Letten, Alter, Steelbomber, merci, Bayern Spezi. Ich hab mir vor deiner Steuerrückerstattung ein Oculus Quest gekauft, endlich kann ich wieder im Bad. Bayern Spätzl, merci dir, Timo, merci dir, Leberkäs, merci dir, Stocksinger, merci dir, YGS Squad, oh, das ist Frau und Mann. So, das Nerv-Duo ist auch wieder am Start. Rip and Tear for the Demon Bonks. The Demon Bonks goes Demon Stonks. Das sag ich. Hansel! Servus, Herr General, schaust gleich jünger aus mit weniger Bart. Oh. Jünger war mir wurscht, aber dünner hätt mir gut gefallen. Ich hab ein bissel das Gefühl, wenn ich mir den Winterpelz aus der Fotzen rasier, dass ich 8 Kilo abgenommen hab. Hab ich auch. Aber egal. Zerpümmel und Grüße aus Niederösterreich. Schon wieder ein Österreicher Kruzifix, Alter. Hansel, as always, Dankeschön dir. Dir sag ich auch schon nix mehr, weil's dir eh wurscht ist, wenn ich sag, das ist zu viel. Opa, wann's unbedingt uns oder Oberösis enttarnen möchtest. Österreicher. Österreicher. Österreicher everywhere. Weißt du, was das Suspekte ist? Ich seh ja anhand von die YouTube Analytics und auch in Discord Analytics und so, dass wir um die 10 bis 15 Prozent Österreicher sind. In der Community. Sag ich, das ist gelungen, Alter. Ihr habt doch alle deutsche Accounts, ihr Zipfelklatscher. Das kann ja nicht wahr sein. Da schon wieder Österreicher. Uns soll's geben. Es hört aber auch nicht auf, Alter. Es hört einfach nicht auf. Es ist ununterbrochen, es ist jetzt 11 nach 8, jetzt halt's eure Fotzen, jetzt schießt mir Viecher in der Mitte auseinander. Oder was weiß ich, was mir deren, aber ich komm nicht mit dem Lesen nach, Alter. Sepp Hintertupfinger, merci für den Euro. Lukas Eichhorn, merci für den Zwickel 29. Christopher Glick, merci für den Zehner, Zehner ist zwei, Grüße in die Steiermark. Herr Weidinger, servus Chef, auf geht's, Fotzenballern. Monster Fotzenbonk, Alter, Bonk. Hashtag Viecherbonk. Ab in den Chat. Schmiedi, der aus dem Zug und mobiles Datenvolumen. Adieu! Merci dir, Schmiedi. Feuerwehr, voll, voll, Seitsching, merci, so, jetzt Kruzifix, Alter. Kruzifix, es eskaliert noch, hab ich blöd, schießt mir ein Viech über den Haufen, weil's eh wurscht, weil's eh nicht hilft. Weil's eh nicht hilft, was soll ich jetzt da machen? Jetzt starten wir erst nochmal Doom Eternal im Hintergrund, währenddessen hör ich mir den Kasten noch ein wenig an und dann sehen wir's schon. Ich hab grad unser Klassenfoto von der sechsten Klasse da. Hau bloß ab, Blankel. Hau bloß ab! Hau ab! Hau ab! Das mag keiner sehen! Weg damit! Hau ab! Ich warne dich! So, Leute, Dankeschön. I'm serious. Ich darf so gerne ein Spiel starten, aber es dauert ein wenig viel. Wann hat denn das eigentlich angefangen, dass Spiele starten eine Dreiviertelstunde dauert? Ich weiß nicht. Jetzt gehen wir erst mal da her. Easy, Alter. Was ist denn da wieder hier? Wer ist denn das? Der Branzelbub. Wieso wird mir der Branzelbub da nicht angezeigt? Verstehe die Frage nicht. Moment, ruf den Vorstand gleich mal. Ab jetzt ist Telefonnummer 555 blöd. So, jawohl. Ja, was hast du gemacht? Branzelbub ist Mitglied worden. Wo, was, wo? Bist du behindert? Schon wieder geschlafen? Brudi, es ist Viertel nach 8 jetzt, wenn's Viecher zusammenpümmelt. Schreibst dem zwei ins Boot ein und die sagt dem Scheißspiel, müssen nicht so laut sein, ich krieg einen Vogel. Es darf schon laut sein, aber gleich erst, wenn ich fertig telefoniert hab. Freilich. Hast mittlerweile schon einen neuen Blog? Das möchte ich aber hoffen. Und jetzt kommen wir ja nicht mit der Stiftskette aus. Hau drin! Herr Banzelbub, merci für die Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Ich weiß nicht, was ich am Vorstand da verzähle, aber das passt schon. Leute, jetzt chillt's. Domi, merci. Hab ich just, Alter. Zum Angriff! So, ich darf nicht so viel umeinander blären, weil sonst bin ich wieder heiser. Mal was ganz was Neues. Ah, hört ihr den Sound, Alter? I fucking love it. Das ist noch nicht einmal der richtig gute. Das ist noch nicht einmal der richtig gute. Der kommt noch, der kommt noch. Zimgi! Grüße aus Landshut, hab ich blärt. Merci dir. Meine Damen und Herren, I'm introducing to you Doom Eternal DLC Part 2, The Ancient Gods. Nicht das schon wieder. Ooh, I'm impressed. The Barbarian Slayer? Mit dem Kauf von The Ancient Gods Part 2 hast du die Barbarian Slayer Master Collection erhalten. Die Musik ist so leise, ich seh nix! So, Leute, Leon Wolf, Dankeschön. Thierry, heute bin ich leider mal nicht dabei, dann schau ich aber morgen früh nach. Viel Spaß beim Zerpimmeln. Viel Spaß beim Nachschauen. Bis morgen. So, Leute, wie ist der Sound? Ist es okay so? Ist das in Ordnung? Hä? Leise? Zu leise? Verstehe die Frage nicht. Wir fangen mal einfach an. Wir fangen mal einfach an. Das ist doch niemand nicht so laut. Die Musik hat ja nicht einmal angefangen. Stocksinger, Slayer! So, jetzt ist ja gut. Jetzt machen wir die Donation Sounds ganz aus, weil ein bisschen durch Boxen her ist doch noch. Jetzt fangen wir einfach an, ein neuer Platz. Oh, da muss ich kurz vorlesen, weil in Doom geht, da muss man viel lesen. Aber man muss wissen, in Doom muss man sehr viel lesen. Und damit ihr mich richtig versteht, schrei ich mal so richtig schön in das Mikrofon ein. Willkommen zu Doom Eternal! Ja, ich spiel zum ersten Mal, okay? Um zur unaufhaltsamen Dämonenkillermaschine zu werden, musst du dein gesamtes Arsenal meistern. Ja, wie wär's mit „Halt dei Maul, ich bin Pro-Gamer, ich brauch kein Arsenal“. Controller anpassen! Wer spielt denn Doom mit einem Controller? Wer spielt denn Doom mit einem Controller? Stirb, du Sau! Ja, los, gib's mir. Wir spielen nicht auf ultra brutal, ja, da bin ich einfach zu schlecht, da bin ich zu alt, zu fett und zu langsam, aber los, gib's mir. Ah, wie dei Aldi. Los geht's. Schnauze, Story hat's nämlich auch, das Spiel. Sehr wichtig. Lesen und Story, Doom in a nutshell. Ja? Drücke Leert, Leert. Okay. Zuhören. Merci, Herr Jäger. Da schau her, Nasenbär, der fangt hoch wieder gut und du hast sogar am Montag einen Sinn. Herr Jäger, merci dir. Ich mag das nicht lesen, lest es selber. Lest es selber! Irgendein himmlisches Reich, Trümmer, Hölle, Arschlecken, einzipfen. Yeah. Ist der Slayer erfolgreich, werden alle Dämonen außerhalb der Hölle zerstört und alle Verbindungen zum Schattenreich gekappt. Wenn er aber verliert, werden der dunkle Fürst und seine Armee über alles und jeden herrschen. Hani, merci dir. Oh, wir sind so brutal. Kein Blut darf vergossen werden am heiligen Ort. Unsere Zeit wird kommen. Überlebst du, werde ich auf dich warten in der Stadt im Moor. Ist überhaupt schon irgendjemand dabei? Oh, wieso ist das jetzt? Nein, ich mach, Entschuldigung. Ich hab's kaputt gemacht. Schande über mein Haupt, ich hab's kaputt gemacht. Ich mach gleich wieder. Da sind wir schon. So, ich mach gleich wieder leiser, ja, damit ihr nicht auch noch einen Tinnitus kriegt. Sagt mal bitte, ob das passt dann so. Minus 7,5 muss passen. So. Vor 2 Wochen hab ich fast einen Gehörsturz gehabt. Könnt ihr nicht daheim nachmachen. So, da sind wir! Oh! Doom Eternal Meisterschaft. Du hast jetzt das nötige Werkzeug, um in Doom Eternal erfolgreich zu sein. Was denn? Eine verdammte Pumpgun. Glory Kills, Gesundheit, Flammenspeier, Rüstung, Kettensäge, Munition. Blutschlag, Eisbombe, Splittergranate. Kombiniere den Wert. Sag mal, Leute, das ist der zweite DLC. Ihr müsst doch sehen, dass ich. Jetzt müssen wir erstmal schauen, was. Okay, los geht's. Um nach Immorah zu gelangen, musst du das Tor von Devum mit dem Kristall des Geistes speisen und dorthin gehen, wo sich der dunkle Fürst aufhält. Er wartet auf dich. Easy! Easy! Zum Warmwerden, ja, zum Warmwerden, Finger knautschen, ja. Ich bin Pro-Gamer, ich muss das natürlich nicht machen, aber ich geb meine Tipps ja natürlich gern weiter. Ja, wenn man kein so ultimativer Pro-Gamer nicht ist, dann muss man das machen. Ich muss das natürlich nicht machen. Was war hier gleich wieder? Wo ist der Raketenwerfer? Weiß ich nicht. Wo ist denn der Triple-Raketenwerfer? Den mag ich. Ja, das ist mein wieder, den mag ich. Fettsack! Payback! bis ich widder uffs Maul krieg, bis ich widder. Un so, übrigens nochmal, bevor mer anfangen, bevor mer anfangen. Bevor mer anfangen. Lieber Doom-Gott, ich bett wirklich selten bis gar net. Aber lieber Doom Eternal Gott. Lieber, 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 lieber Doom Eternal Gott. Bitte schick mir net zwei oder gar drei Marauder, sonst scheiß ich am Boden hie un schmeiß damit rum. Okay? So. Mach di bitte e bissel lauter, dann muss ich das Spiel eher e bissel leiser mache, okay? Achtung, nochmal. Besser so. Plus keim im Weg. Okay, hab schon verstanden. Ich muss kleiner werden. Ich tu mich da so auf. Ist das in Ordnung? Dann schauen wir, ob das passt. Ja, net ganz. Hebe ich mich noch e bissel auf. Jetzt. Wunderschön, oder? Wunderschön. Ist das was? Ist das was? Super. Super. So, die Frage ist jetzt halt, wo. Das war die Opfergabe an den Doom Eternal Gott. Die Frage ist, wie wir da umkommen. Check net ganz, was er möcht von mir. Muss ich schon wieder Super Mario da unten? Müssen wir, hab ich schon verstanden. Ich weiß bloß nicht, wie man sich festhält. Auf Shift. Okay. So, geht ihm schon. Die Frage ist, wo muss ich hin? Wo muss ich hin? Hallo? Hallo? Wo? Wo? Wie? Wer? Warum? Geh mer um. Andere Seiten. Bissel graben. Okay. Werden wir schon hinkriegen. Werden wir schon irgendwie hinkriegen. Ich weiß jetzt auch nicht, da oben kann man auf irgendwas schießen, ich weiß aber nicht, auf was. Und da komm ich niemals um, Alter. Wer schießt denn eigentlich umeinander? Ich spring jetzt einfach mal da um und schau, was passiert. Okay, absolutely fucking nothing. Da passiert auch nix. Klang ich schon wieder. Klang ich schon wieder. 5 Sekunden im Spiel, ich weiß nicht, wo man hin muss. Das muss mir jemand sagen. Aha. Jump'n'Run schon wieder. Du, ich bin zum Schießen gekommen, Alter. Was ist denn das wieder? Fleischhaken, Greifpunkt. Oh, oh. Oh. Ja, hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Oh, das wird grässlich enden, Alter. Ich mag kein Jump'n'Run nicht mehr, ich mag scheißen, Alter. Jetzt kommt so, hab ich da grad wirklich einen Super Mario Sound gehört? Das ist ja nicht ernst, oder? Kombiniere Doppelsprung, Dash und weitere Greifpunkte, wenn du in der Luft bist, um Überquerungsherausforderungen zu meistern. Easy! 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 So, Viecher zerpimmeln, wie schaut's mit denen aus? Hallo? Viecher möchte ich zerpimmeln. Aha. Screecher-Zombie. Was kann der? Der Screecher-Zombie ist ein schwacher Gegner, der für kurze Zeit alle Dämonen in der Arena verstärkt, wenn er getötet wird. Vom Screecher verstärkte Dämonen sind stärker, schneller und schwerer zu töten. Ja, ganz tolle Sache. Der verstärkt, wie weit geht denn die Verstärkung? Kann man das einmal versuchen? Okay, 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 chill. Chill deine Kniescheibe. Chill deine Kniescheibe. Wo ist der? Okay, der erste Tod ist gleich gekommen. Was war denn Motor? es hat gleich wieder 10. Okay, okay, chill, kriegen mer, kriegen mer. Bissel chaotisch, bissel chaotisch. Wird schon. Wird schon, wird schon. Muss mich erst mal wieder dran gewohnen, was der Flammenwerfer ist und was die Motorsäge ist. Wichtig. Wird schon, wird schon, wird schon. Was ist dein Problem? Aber bei dem hat man bleiben müssen, glaub ich, gell? Irgendwie so. Irgendwie so. Ah, das wird asozial. Das wird asozial. Zerbimmelung! Mei, er regt mir wohl am meisten von alle auf. Du Wichsviech. Was ist das goldene Ding? Diese Drecksviecher, Alter! Was ist das da eigentlich? Nee, er ist jetzt einfach von allein gestorben, oder was? Machen wir ein wenig leiser da. Das war nicht der Zombie-Bot, das war so. Was ist mit dem da? Was ist das? Der Super Punch? Naja. Ah. Armored Baron? Der Armored Baron kann erst getötet werden, wenn seine Rüstung zerstört wurde. Nutze das Plasmagewehr, um seine Rüstung langsam zu zerstören, oder schieße auf den Streitkolben, sein Schwachpunkt, wenn dieser grün aufleuchtet, um die Rüstung sofort zu zerstören. Die Rüstung regeneriert sich im Laufe der Zeit. You fucking serious, Bethesda? Muss etwas erledigen. Diese Drecksfirma. Diese Hur, für alle, die dasselbe Problem haben. In der Firewall kann man den Scheiß irgendwie blocken und ich weiß aber nicht wie. Warum is denn das jetzt nimmer, is das dei Ernst, oder muss ich mir den Scheißdreck jetzt geben? Is das sei Ernst, oder? Ich tu das jetzt schnell. Seht's ja grad net, aber egal. Eingehende, ausgehende Regel, Doom blockieren. Dann kommt das normal nimmer. Ich kotz her! Scheiß behinderten Bethesda! Wo ich voll den super Plan, Alter. Ich hab voll die beste Idee für unser neues Doom-Spiel. Ja, was denn? Ja, machen wir's dauerhaft online, obwohl's ein Offline-Spiel is. Ja, das is die beste Idee, Alter. Ja, und weißt du, was wir tun, wenn die Verbindung abbricht, dann werft mer einfach aus dem Singleplayer-Spiel aus, weil beste Leben, Brudi. Beste Leben, Alter. Beste Leben, Alter. Wer weiß, wie heute Fotzen, Alter! Ich hab keinen Mut! Ah! Ja, okay, ich hab verstanden. Hab ich verstanden, hab ich verstanden, hab ich verstanden, hab ich verstanden, hab ich verstanden. Au, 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 ja, geh weg, du Penner, du fetter Trottel. Schneiden auseinander, wir brauchen Mut. Schneiden auseinander, wir brauchen Mut. Gib dem Fettsack! Gib dem Dicken! Immer gib dem Dicken, gib dem Dicken schön, ja, gib dem Dicken schön. Gib dem Dicken schön auf die Nuss. Gib dem Dicken auf die Nuss. Gib dem Dicken auf die Nuss. Wunderschön. Okay, der is jetzt net so stressig, wie ich mir das eigentlich gedacht hab. So, nochmal für alle. Eingehende, ausgehende Firewall-Regel, Doom blockieren, dann kommt diese Meldung nimmer. Tolle Sache. Warum bei mir die Regel nimmer drin war, ich weiß net. Weiß ich, warum die net vom letzten Mal drin war. So lang is es noch net her, wie wir Doom gespielt haben. So, wer haut da schon wieder mit Geld umeinander? Camouflage, Armin, Burko, merci dir. Und jetzt enjoy the full Zerpimmelung. Los geht's. So, wo müssen wir überhaupt hin? Ah! Ich weiß jetzt nicht ganz, was ich da davon jetzt halten soll. Nein, geh aus dem Eck raus, du Trottel! Ah! Ah! Kriegen wir schon. Chill, die Knie, Alter. Kriegen wir schon. Munition. Ein ins Maul, du fetter Huren. Munition. Mehr Munition. Das bringt's überhaupt net. Ich weiß nicht so recht, was ich tun soll. Hört das jemals auf? Hört das jemals wieder auf? Hallo? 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 Wo muss ich hin? Was muss ich tun? Ich weiß nicht, einfach ein Viecher zu bimmeln! Zu bimmeln! I fucking love this game. Kein Shooter dieser Welt fühlt sich so gut wie das Spiel. Keiner! No, no, fucking no one! Hab schon gesehen, ich muss in das Loch rei. Hab's genau gesehen. Ja. Kommt denn jetzt der her? Bläh! Du Huren! Du Huren! Da komm ich und schon semmel ich dir eins! Und schon semmel ich dir eins! Peng, peng! Okay, das war maßlos übertrieben. Ja, ich seh schon, es gibt wieder. Was ist das? Alter, was schreit mich denn so? Was ist das? Wie kommen wir da rein? Wie kommen wir da rein? Da hinten ist grünes Licht. Was macht es? Es leuchtet grün. Oh, BFG, BFG. Hoppala! Hoppala, da hab ich aus Versehen mit der BFG draufgeschossen. Das wollt ich nicht. Was ist das da jetzt? Haufenweise Munition, okay. Das heißt einmal nie was Gutes. Ah, da ist einer. I found something. Good day, sir. Oh, shit. Ah, Scheiße! What the fuck? Wie lang muss ich da bleiben? Asozial! Was ist mit dir? Zerpimmelt! Her mit der Mun! Muss er mir etwas sagen? Was ist das? Das holen wir uns. Holen wir uns. Was tut denn da schon wieder so? Ah ja, hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Nein, da haben wir sie. Nein, nicht heute nicht für. Ho, ho, ho. Hashtag mehr Dusel als Verstand. So, wo müssen wir hin? Da müssen wir hin. Los geht's. Ah, Mann, schon wieder so Jump'n'Run-Scheiße. Lass mich! Ah, der hat mich angliert. Und jetzt? Ah! Augen ausgerissen, du Spacken! Oh! First try! Oh, da ist der Hund. Hab dich schon gesehen. Hab dich schon erlurt. Hab dich schon erlurt. Geht nicht gut aus. Sag ich dir, wie's ist. Geht nicht gut aus. Weiß ich genau, wie's ist. Ja, ja, geht nicht gut aus, geht nicht gut aus, geht nicht gut aus, geht nicht gut aus, geht nicht gut aus. Erst einmal Munition sammeln. Dann den ganzen Sauhaufen anzünden. Das, glaub ich, ist gar nicht so schlau, wenn man den ziemlich früh geht. Sag mal, was für ein Letten sitzt die da drin? Oh mein Gott. Alter, what the fuck? Okay. Das ist der erste akzeptierte Zero Death. Herr Langenecker! Nicht erschrecken, Zero Death. Merci dir. Man kann sich da nicht bewegen. Versteh schon. Ich versteh schon. Was ist das jetzt? Leertaste und, okay. Kriegen wir, kriegen wir, kriegen wir. Was nehmen wir da am dümmsten für Waffen her? Weiß ich nicht. Gegen die Zombie-Dinger ist die Pumpgun schon nicht schlecht, aber gegen die Dicken? Ja, ich weiß ja nicht. Ich weiß ja nicht. Ich weiß ja nicht. Erst einmal das Gnack angestoßen, weil haben wir's ja. Auf die Dicken müssen wir uns konzentrieren, wir dürfen die Kleinen nicht erschießen. Alter, was geht mit dir? Stirb, du Sau! Stirb halt! Alter. Okay. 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 Alter, das gibt's ja nicht! Diese fetten Arschlöcher! Diese fetten! Signatur von Commander Valentine. Merde! Hab ich blöd! Oh Gott, was is denn des wieder? Was is des? Was is des? Was is des? Mein Sohn wurde vom Fluch befreit. Und ich büße für meine Sünden. Setze den Wächterhammer ein, um Dämonen zu betäuben und deine Munition wieder aufzufüllen. Ich hab den Hammer jetzt! Traktiere Gruppen von Dämonen, um die erhaltenen Ressourcen zu maximieren. Um seine Anzeige zu füllen, musst du Schwachpunkte treffen und Dämonen via Glory Kill erledigen. I see. Und was für Tasten is? Was für Tasten is? Wo is denn der Hammer? Wieso is denn der Hammer net belegt? Kann ma des irgendjemand sagen? Warum is der Hammer net belegt? Der Hammer ist nicht belegt. Verstehen Sie? Wo is denn Belegung, Slayer? Springen, Dash, Waffe, Waffen, Nahkampf, Glory Kill, E, Q, Werfer, da, Wächterhammer. Wächterhammer. Wie, mir haben keinen Wächterhammer? Ja, dann wo legen mer den hin, oder? Q hammer, R hammer, Kettensag hammer. Wo tun mer den hin, oder? Auf X. Ich weiß auch nicht, is X schon belegt? Brauch ich X? Nächste Waffe, leck mich am Arsch, nächste Waffe. Für was hab ich noch 1, 2 und 3? Normal war's V. Komm ich nicht hin. Hab jetzt krasse Gichtfinger, Alter. Da machen wir jetzt so. Okay. Das. Führe einen Glory Kill beim Dämonen aus. Kriegen wir hin. In der Mitte auseinander! Zerpimmeln! Oh. Wächterhammer Kampf. Drücke X, um den Wächterhammer Dämonen in der Nähe zu betäuben und deine Munition wieder aufzufüllen. Okay. I'm a simple man. I push X, I smash hammer. Bling, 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 bling. Und jetzt, der Wächterhammer kann nicht nur Munition wieder auffüllen, sondern auch Effekte deiner Ausrüstung verstärken. Oh. Kombiniere den Wächterhammer mit der Eisbombe für mehr Gesundheit. Kombiniere den Wächterhammer mit dem Flammenspeier für mehr Rüstung. Ja, Brudi. Tu mir Eisbomben her. Eisbomben, Bitch. Ja, easy, easy, easy life, Alter. Nö, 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 anzünden, Hammer. Oh Gott, bis ich das wieder kapier, Alter. Bis ich das wieder kapier, geht die Welt unter. Oh, wer is denn her? Peng, peng, ins Gesicht, du Pissbirne. Na, das sind die komischen Geister, die muss man. Der Geist ergreift Besitz von Dämonen und macht sie so zäh. Ja, super. Töte den besessenen Dämon, damit der Geist ungeschützt wird, bla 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 bla. Und dann muss man irgendwie, glaub ich, mit dem Laser wieder wegpimmeln. Hab ich schon gesehen. Ja, hab ich schon gesehen. Tu dich nicht an, kenn ich schon, kenn ich schon. Hau aufs Maul, so schaut's aus. Hau euch alle aufs Maul. How about that? How about that? How about that? Aber erstmal eine ins Loch. Okay, da hätt ich eigentlich gemeint, hätt ich besser getroffen. Bonk, bonk, bonk. A lot of demon bonk. Was ist jetzt immer noch geflogen? mein Freund. Okay, chill, chill, chill. Stop! Oh, ich hab keinen Hammer, ich hab keinen Hammer. Oh mein Gott, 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 oh mein Gott. Was ist mit dir? Puh. Ich hab vergessen, wie dermaßen anstrengend das Scheißspiel ist, aber es ist, oh. Zerpemmelung! Ich liebe dieses Spiel, auch wenn's ein bissel chaotisch ist. Weil mittlerweile kommen so viel Scheiß in dem Spiel, dass ich en Vogel, jetzt kommt noch mehr anderes Viech. Was ist denn das wieder? Der Stone Imp ist gegen die meisten Waffen immun. Er kann verwundet werden mit Vollautomatik-Mod der Kampfshotgun und dem Wächterhammer. Töte ihn mit der Vollautomatik, um Munition für die Shotgun zu erhalten. Nur die zwei Sachen gingen, oder was? Jetzt druck ich auf den Scheißhammer! God damn it! Wo ist er? Ah ja, und auseinanderschneiden kann man auch. Das sagt wieder keiner. Ja, hau da mit dem Hammer drauf! Wieso bin ich so scheiß schnell eigentlich? Kann mir das mal irgendjemand sagen? Stop! Hammer time! Okay, und jetzt? Bin mir nicht so ganz sicher, wo ich hin muss. Okay, das ist Anfang. I'm a simple man, I see a button, I press. Aha. Schwing mein Ding nach Ding. Okay, very nice. Oh Gott, was kommt denn jetzt wieder? Was kommt denn? Sie zu entzünden, lässt jedermann wissen, dass ein Krieger zum Weltenspeer aufbricht. korrumpierten Priester untersagen die Nutzung dieses Signals. So es noch freie Stämme in Argent D'Nur gibt, werden alle dieses Licht sehen und wissen, was deine Mission ist. Wir sind noch einen Tagesmarsch vom Weltenspeer entfernt. Der Praktikant. So, so. Der Kondor ruft um Hilfe. Ich hab gemoant, more badass geht nimmer, aber dann kommt der Drache und mir reiten mer natürlich drauf. Was auch sonst, Alter. What the fuck? Was zur Hölle schauen mer mir den, er schaut ein bissel aus wie der Kitava aus Path of Exile. Sie sind nicht der Einzige, der diese Mission erfüllt sehen will. Wenn Sie den dunklen Fürsten besiegen, wird jeder Dämon außerhalb der Hölle vernichtet. Also erst einmal halten mer fest, dass erst meinst so, mehr Badass in Doom geht net, dann kommt der Drache und mir fliegen mer ins nächste Level. Dann kommt der Florian und schreibt: Servus, Birger, bin ich auch wieder da. Wie geht's dir, du fetter, geiler Wichser? Hashtag Full Homo! Flo, merci dir as always. Wie soll's mer gehen? Ja, fette, geile Wichser geht's immer gut. Schlechte Leit und so. Flo, merci dir. Armin hab ich übersehen, merci dir. Lange net, glaub ich, hab ich noch gesehen, und falls ich irgendjemand übersehen hab, Entschuldigung. Zerpimmelung geht weiter! Haben wir heut keine Zeit zum Schmatzen, jetzt wird einizipft. Einizipft! Oh, da haben ganz viel Hämmer rundum. Stop, Hammer Time. Stop! Hammer Time! Brr. I'm a simple man, I see demon, I go brr. Das sind unsichtbare Huren! Wieso? Ja, dann Hammer goes the Hammer Time. Was passiert denn da schon wieder? Tu wieder Eisbomben rein, weil's eh wurscht is, Alter. Sau wieder auseinander, weiß ich net. Hilft net, hilft net. Kleine Arschlochviecher. Ja, come on! Zugeh du jetzt! Kruzifix! Seid net als doof, ich bin net gstorben. Psst. First try. First try. Nix anders mehr los ich sehn. Wo kimmen, wo? Auffi, auffi möcht ich. Rauf widder. Rauf widder. Oh. Fancy. Au! Was möchtst denn jetzt du do hin? Eigentlich hätt ich mich do umziehen sollen, gell? Wahrscheinlich. Warum schießt, wenn ma net einhauen kann? Best game ever! Oh oh. Okay, nochmal von vorn. Nix passiert. Nix passiert. Null Depp. Das gibt minus oa Doof. Na, ich hab grad ein Level-Up aufgeladen. Schnauze, du Hund. Schnauze. Kein Ton möcht ich hören. Wo hammer jetzt überhaupt? Do hammer doch herkommen. Wo zur Hölle hammer wieder hin? Biri, du orientierungsloser Vollidiot, was tust du denn schon wieder? Ah ja. I'm a simple man, I see depth, I squeeze. Was is das? Weltenspeer. Scheiß doch auf den Weltenspeer. Warum hab ich mir das jetzt geholt, ich Vollidiot? Ah! Ah! Oh, ah, oh. Hashtag mehr Dusel als Verstand. Ja, geht. Ja, geht auch. Geht. Du gibst nun her. Erst mal mit der Motorsäge auseinanderzüpfen. Das wird auch nie langweilig. Das wird ja nie. Was is jetzt? Na, lass mich. Oh nein. Oh nein. Mei, wie ich die Viecher hass. Unglaublich. Halt dei Maul. Himmel, Sakra, Zeminze, fix Halleluja, fix Letten, angeschissenes Luder, verreckt, leck mir am Arsch. Was, da müssen wir um, oder was? Die mögen mir bloß wieder anliedeln, ich seh's bis daher. Is schon gegangen. Passt gut. Was is das? Benutzen. Eskalationsbegegnung. Der Einzige, der hier die Eskalationsbegegnung ist, bin ich. Eskalationsbegegnungen sind Begegnungen mit zwei Wellen, deren Schwierigkeitsgrad sich steigert. Nur die zweite Welle ist optional. Schließt du die erste Welle ab, erhältst du eine Verbesserung für den Wächterhammer. Schließt du die zweite Welle ab, erhältst du eine kosmetische Belohnung. Gib mir! Her mit dem Scheiß! Das eskaliert ja ohne, oh Scheiße, Alter. Zurück wie im Affenstall. Wo bin ich jetzt? Also ich bin ins Loch eingefallen. Okay. Okay. Okay, bin ich verstanden. Halt mal. Halt mal. Halt mal. Halt mal. Was hab ich jetzt für einen Scheiß da? Was is mit eich? Do geht's zu wie im Affenstall! Alter! Die hammer es schon leicht OP, mag ich behaupten. Absolute Zerbimmelung! Eskalationszerbimmelung! Abgeschlossen! Munitionsboost! Wächterhammer verbessert! Dämonen, die vom Wächterhammer-Slam getroffen werden, hinterlassen mehr Munition. Easy! Wo ist die zweite Welle? Das war eine Flammenwerfer, Entschuldigung. GG, easy noob slash dance, motherfucker! Was ist da wieder? Herr Kreuzband! Der kommt grad von der Hocken. Wie viel Zerbimmelung hab ich schon verpasst? Massivste, massive Zerbimmelung, Alter. Zerbimmelung is lost. Herr Kreuzband, merci dir. Sollen wir zweite Welle auch noch machen, oder was? Zweite Welle, ja oder nein? Ab in den Chat, ich tu dabei ein wenig zuzeln. Schaut mir noch Hashtag ein ins Vieh. Hä? Achtung! Wenn du mit dem zweiten Blutnest interagierst, löst das eine noch schwierigere Begegnung aus, die nur für die geschicktesten Slayer gedacht ist. Die Begegnung ist optional, aber wenn du sie abschließt, erhältst du eine kosmetische Belohnung. Scheiterst du, kannst du es einfach nochmal probieren. Ich bin Pro-Gamer, ich scheiter net! Tu es! Gib ihm, Alter! Gib ihm, Alter! Jetzt ist hier das Ultra-Pro-Movement. Achtung! Aber die fliegen ja alle auf einmal! So haben wir nicht gewettet, gell? So haben wir nicht gewettet. So haben wir nicht gewettet. Konzentration, Birger, Gründl. Alter Schwede, Alter. Muss schnell was schauen. Links ums Eck is a Hammer irgendwo. Irgendwo da. Was is das? Sieht man das? Irgendwo da is a Mob, der bufft. Nee, net wirklich hin. Oh, leck, Alter, jetzt war ich aber schon lästig geworden, gell? Hast das ausgesucht, das die ganze Zeit vier beschwört? Du Wichsviech! Oh na, Liliano! Oh Gott im Himmel, Alter! Was stimmt denn mit dir nicht, Spiel? Die sin zu zweit! Fick die doch! Na, net! Net, du warst doch grad blinken, du Arschloch! Stirb! Echt, du verarschen, Alter. Best game ever! Alter, wie geil is denn bitte? Sag, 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 wie geil is denn bitte dat Game, Alter! Dat Game, Alter! Slash Dance, bitch! Oh. Aber hey, brauch noch schnell 10 Sekunden, wart, ich muss was trinken. Intens. Ganz leicht. Da hab ich mal en Sicherheitsflammenwerfer aus. Ja, wo muss ich denn hin? Alter, ich weiß nicht, wo ich hin muss. Oh! So, Leute, nicht der Moment, wenn die Stoppuhr sagt, Puls zu hoch. Du aber nur im Birger sein Stream schaust, Grüße aus Oberösterreich. Ich kann mir nicht vorstellen, wie das ist zum Zuschauen. Ja, da muss einem ja schlecht werden. Da wird mir schon fast schlecht. Leck mir am Arsch, Alter. Dat Game, Alter. So, wo muss ich denn hin? Quest. Hoppala. Mister Questmarker, tell me. Und dann stirb ich am ersten Abgrund. You serious? Ah, nicht du schon wieder, na. Ach, geh, Mister, weißt, Alter, was tut denn der da, Alter? Mit dem Wächterhammer kannst du den Marauder und den Armored Baron Jäger verwundbar machen. Wer ist ein Armored Baron Jäger? Ja, leck mir am Arsch. Komm. Möchtest wetten, dass der Typ und der Marauder gleichzeitig kommen? Da krieg ich wieder das Kotzen und zwar hart. Nein. Wo? Komm raus, Kim. Peng, peng. A lot of peng, peng. Ja klar, kommt er hinter mir an, Alter. Was der tut da, der Kerl? Du fetter Wichser. Halt dein Maul. Halt doch dein Maul. Ja, komm mal hin, ich kann die Headshots geben, oder was? Wie dermaßen einfach, dass das gleich wieder wirkt. Nach so einer Ultra-Todesschlacht, ey. Jetzt kommt dann gleich der Marauder Sepp und fickt mich sauber von hinten, dass du sagst, leck mir am Arsch. Was ist da damit? Da muss ich doch hin. Da muss ich doch hin. Wo muss ich hin? Da muss ich auf. Wie soll ich denn das bewerkstelligen? Ah, da ist was zum Kurbeln. Hab dich schon, der Loot. Bin da. Servus. Und jetzt? Oh nein. Ah, jetzt muss ich aimen auch noch. Jetzt muss ich halt aimen auch noch. Ich mag nicht aimen. Was? Alter, chill! Chill! Wo sind wir eigentlich? Was ist los mit dir? du scheiß Bitchen, Alter. Headshot is gleich gschossen, Alter. Easy. So, da müssen mer offensichtlich um. Wenn ich's net schaff, dann müssen mer das alles nochmal machen. Was is eigentlich dein Problem, du komischer Riesenpimmel? Da kommt er einfach und dann und schwengelt mir ins Maul. First try, zero death, Hashtag ProGamer, /dance, Motherfucker. Ab in den Chat. Das Spiel is so verdammt gut. Wer ist würdig? Ich bin Pro-Gamer, ich bin immer würdig. Hallo? Ich hab Flammen auf den Fäusten und Füßen. Was ist da los? Ziemlich abgespaceder Bullshit is schon. Sin mer uns einmal ehrlich. Wo zur Hölle hammer wieder am Eisberg, wo Drachen rundum fliegen? What the fuck? Flashbang. Hat ein bissel was von Wrath of the Lich King. Herr Irrsinn Rainer, da haben Sie recht. Ein bissel was hat's von der Icecrown Citadel. Hast du. Das ist anders als alles, was wir je gesehen haben. Nicht einmal Erdek gab solche Werte ab. Alter, was sin da? Sin das Marauder da in dene komischen Kapseln? Da kannst du mir am Arsch lecken, wer war denn das? Bin da! First try! Nein, net schon wieder die komische Lilaletten. Hau ab! Hau ab mit der Lilaletten, da mag ich nix wissen davon. Muss ich da ins Loch rein, oder was? Hä? Hä? Was is mit lila Letten, Alter? Da muss ich draufhauen und dann muss ich mich wieder schicken. Oh mei, oh mei. Super Mario lässt grüßen. Kriegen wir schon. Los geht's. Ja, Alter, da kennt sich halt wieder keine alte Sau aus, gell? Oh mei, oh mei. Das is schad, das braucht's net. Gib mir einfach die Viecher zum Zerpimmeln. Oh, das war knapp. Mehr Dusel als Das ist überhaupt kein Kristall, sondern ein Schiff. Es ist kein Kristall, sondern ein Schiff. Okay. Ich habe das Tor von Devum lokalisiert. Wieso hab ich das dumpfe Gefühl, da drin gibt's aufs Maul? Alter, wir haben alle Erkundungsdinger abgeschlossen, das haben wir auch noch nie gemacht. Belohnungen? Doom Slayer Stufe 16,5. Nice. Who the fuck cares, Alter? Möchtest du das Spiel wirklich beenden? Dein aktuelles Spiel wird gespeichert. Na! Enter zum Fortsetzen halten. Ja, natürlich. Oh, geht schon noch ein wenig was. Also, falls übrigens irgendjemand versucht, da mit der Story mitzukommen, dann klärt's mir bitte auf. Aber ich sag's euch ganz ehrlich, es ist mir scheißegal. Es ist mir scheißegal. Oh, sehr, sehr grüne Umgebung, schau her. Ist einmal nimmer so abgespaced wie normal. Das ist nicht schlecht. Story? Was für Story, Alter? Was für Story, Alter? Sie haben den Schlüssel zum Tor. Ich markiere seine Position. Dies ist der einzige Weg zum ältesten Teil der Hölle. Dort wird der dunkle Fürst auf Sie warten. Der dunkle Fürst? Aber ich bin doch der dunkle Fürst. Oh nein, nicht schon wieder noch ein anderes Viech. Was ist denn das wieder? Trifft der Cursed Prowler, bist du verflucht. Du erleidest Schaden über Zeit und kannst weder dashen noch den Cursed Prowler mit Waffen mit Zielerfassung anvisieren. Bist du verflucht, töte den Cursed Prowler mit dem Blutschlag, um den Effekt aufzuheben. Okay. Asozial! Alter, ist der behindert. Ja, ist der behindert. Zweimal Eiskanone daneben geschossen, ich Drecksnoob. Komm, du nochmal. Vorsicht! Doomslayer gesichtet. Bitte sichern und verlassen Sie Ihre Arbeitsbereiche. Wo's recht hat, hat's recht. Okay, aufs Maul! Okay, Konzentration. Okay, das is net so schlau, net so schlau, net so schlau. Net so schlau! Alles los! Alles los! So, was is das? BSG, bitch! Den hab ich, Freund. I like it very much. Sí, señor, sí. Was hammer da wieder gefunden? Geht's da weiter, möcht ich sagen. Wo müssen wir überhaupt hin? Da hinten war doch ein Loch. Da hammer gekommen. Hier sind wir gekommen, блять, habe, блять. Dann müssen wir doch da umeinander strabanzen. Easy. Sie müssen einen Weg finden, um die Energie in diesem Teil der Stadt zu aktivieren. Ja, lass mich raten. Viecher ins Fressbrett ballern. Fressbrettamputation ist die Lösung. Was hammer da gefunden? Was is das? Was is das? Scheiß auf Karten, ich möcht Viecher zerbimmeln. Vielleicht brauchen wir doch Karten, hilft ja net. Da waren wir überall. Da waren wir überall. Ich mein, irgendwas werden wir da müssen. Zurück aus durch da, zurück aus in dem Loch, da kann man irgendwas tun. Oder? Ne? Oder? Kommt man da, da kommt man nicht rein. Wieso kommt man da nicht rein? Wieso kommt... Ich hör die ganze Zeit irgendwelche Viecher, aber ich weiß nicht, wo wir hin müssen. Da, wo's gregger leicht, is immer gut. Ja, das hilft mir aber halt einfach nicht weiter. Kinder, das hilft mir nicht weiter. Wo muss hin? Wo muss Doomslayer gehen und schlagen böse Viech? Ah, hier, blöd. Energie wiederhergestellt. Sie sollten Ihren Weg Richtung Tor fortsetzen können. Der Riot Soldier. Der unzerstörbare Schild des Riot Soldiers absorbiert jeglichen Frontalschaden. Schieße hinter den Schild, um ihn zu vernichten. Wie tut denn das? Dreht er sich da um, oder was? Ah, I see. Oh, shit. Au! Warum is denn da jetzt überall Blitzzeig am Boden? Geht weg jetzt! Fix Lettner! Dem haben wir aber grad noch en Heady eingepresst. Vier mit dem Zug schon. Ja, und jetzt? Easy. Ne, war ich fast runtergesprungen. Aber nur fast. Aber nur fast, Kinder. Schaut mich schon wieder nach massiver Zerpimmelungsarena an. Was soll ich machen, Alter? Ah ja. BFG liegt da immer noch. Wenn das nicht einmal unser finales Ding is halt. The final Zerpimmelung! Wo is das kleine Mistviech? Okay. Oh, wie behindert is denn das? Oh, is der asozial. Oh nein, der Mister Marauder Sepp. Wächterhammer verbessert. Brennende oder eingefrorene Dämonen hinterlassen durch Wächterhammer-Slam mehr Rüstung und Gesundheit. Easy! So, the final Zerpimmelung. Sollen wir den zwoiten mache, den richtig schwierigen? Sollen wir den mache? Ab in den Chat. Das is aber das Letzte, was wir heit tun. Wenn ich irgendwann Doom spielen sollte, mach ich einen Stream, aber dann eskaliert der Death Counter. Und ich mag gar nicht wissen, wie asozial das der Part jetzt wird. One try. One try machen wir. Außer ich stirb in die ersten 30 Sekunden, dann. Konzentrationsdampfler. Konzentrations-Wodka Gorbatschow. Köstlich. Und los geht's. Wenn du bei dem zweiten Blutnest interagierst, löst du eine noch schwierigere Begegnung aus, die nur für die Geschicktesten. Bla bla, deine Mutter, Alter! Einen Popo! Den hab ich gesehen. Nimm den Geist, Idioten! Oh, na, net die. Oh, na, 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 na. Na, just no. Just no. Na. is der Marauder-Depp? Kritischer Schaden. First try, bitch. First try, bitch. First try. Ich wiederhole. First try, bitch. Alter, da war aber das erste war schwieriger. Die erste Doppelrunden war schwieriger wie das. Aber der eine Typ und der Marauder gleichzeitig, da wenn noch ein Viech dabei is, lass da noch so ein blauer Geist dabei sein oder irgend so ein Mist, Alter. Dann wird's richtig ekelhaft. Oder ein zweiten Marauder. Peng, peng! Peng, peng! Brudi! Spätestens 10. Ja, eine Viecherbegegnung noch. Weißt du, das macht so viel Spaß, das ist unfassbar. Unfasslich, unfasslich. Wo geht's überhaupt hin? Irgendwo da geht's hin. Ich hab doch keine Ahnung mehr. Da sind wir gekommen. Da unten müssen wir hin. Muss mir jemand sagen, da rein ins Loch. Aber nicht runter, wieder aufziehen. Achtung, Wartungsteam. Bitte bei der Einsatzzentrale des Tors von Divun melden. Oh, da hagelt's an Shit, Alter! Da hagelt's an Shit! Terrorzerpimmelung! Oh, da kommen mehrere, hätte ich mir sparen sollen. Hoppala! Hätte ich mir sparen. Oh, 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 oh. Brudi! Brudi! Chill mal die Kniescheibe, ne? Muss ich nicht. Schaut mir doch schon wieder nach Springer und Schwinger aus, Alter. Oh nein, nicht schwimmen, Alter. Was, ich mag nicht schwimmen. Schwimm dein Ding nach Dingolfing. Ich mag nicht schwimmen, ich mag schießen. Schießen möcht ich. Da nicht so. Alter, schwimme in Doom. Ich versteh die Frage net. Ich versteh die Frage net. Hallo? Hallo? Gesperrt. Warum? Hallo? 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 Ah, da is er. I'm a simple man. I see a green button, I press. Oh, was is mit ihm? Oaschlochviech. Okay. Letzte Monster-Arena. Erst einmal mit der Motorsaag eingefahrt. Damit er gleich weiß, wo er wohnt. Damit er gleich weiß, wo er wohnt. Der mag gleich sterben. Was ist mit dir? Was ist mit ihm? Wo muss ich hin? Muss ich da jetzt wieder umeinander springen? Oder irgend so ein Krampf? Ah ja. Strom. Achtung, Energie für Stadtteil aktiviert. Also wenn wir da jetzt noch lang umeinander springen müssen, dann mein ich. Was ist denn das jetzt wieder? Oh shit, fucking car! Au! Au, au, au! Nein, ich komm nimmer raus! Ich komm nimmer raus! Autsch! Yeah! Ich sag euch was. Ich liebe dieses Spiel. Aa wenn i do net recht viel Schmerz, aber jetzt is Schluss. Kinder, jetzt is Schluss! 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 Weiß irgendjemand, wie lang dass mer noch brauchen daten? Die Mission wahrscheinlich noch, oder? Ja, i weiß es aa net. Bläh. Bester Shooter. Bester Shooter. Bester Shooter. Seit Ewigkeiten. Wenn i morgen net in die Arbeit müsst, sehr früh am Tag, dann dät i weiterspielen. Aber do geht schon noch a Stream, dät i sagen. Den kann ma schon nochmal spielen. Man, das is einmal, wie soll i sagen, i weiß schon, Doom, do red i net viel, do is net viel Blödsinn, do is nur, es dauert bloß eben mindestens a Stund oder wenn net eineinhalb, bis i do a bissel in den Flow eikomm und so. Das Spiel is schon verdammt gut. Kruzifix, Alter. Das taugt mir schon anders. So, wer is überhaupt noch da? Wer is überhaupt noch da? Der Wild West Fantasy Beast schreibt, wer an der Uhr gedreht ist. Das ist wirklich schon zu spät. Soll das heißen, ja, ihr Leute, mit dem Bier ist Schluss für heute? Schaut fast so aus. Der Flash schreibt, so die Hälfte hast du geschafft. Die Hälfte ist in Ordnung. Ja, ein, zwei Mal das Ding streamen, dann passt es wieder. Und Doom ist halt Doom. Ja, das ist halt purste Zerpimmelung. Das ist halt, ja, eine ins Viech. Das ist halt einfach eine ins Viech. Patrick, 164 han auf Twitch noch da und knappe 600 auf YouTube. Ja, da waren wir einmal ein wenig weniger wie sonst, aber das schaut da mir überhaupt nicht. Also weit weniger als bei den üblichen Dummschiss-Streams. Da schwappt's die Leute natürlich einer wie die Narrischen. Kommt schon mal wieder, ja? Doom ist Doom und Doom ist geil, aus. Dät i aber aa sagen. Ma, Sperrstunde, i vergiss sogar das irgendwie. Hey Birger, was machst du am Mittwoch? Friends of the Sun. Am Mittwoch geht natürlich ein LeBron seine zauberhafte Reise ins Zauberland weiter. Und das ist, der wievielte Stream ist das jetzt, Daisy? Der sechste schon. Haben wir jetzt fast 12 Stunden haben wir mit dem, na gut, die erste Stunde haben wir ein bissel umeinander gegurkt, aber so gute 10, 11 Stunden haben wir jetzt mit dem LeBron unterwegs. Der ist schon mittlerweile ganz schön fit, oder? Na, was soll? Der Mister Lonely 86 fragt mich, wie viel kosten eigentlich die DLCs? Das ist eine gute Frage. Ich hab auf MMOGA für den Part 2, also für The Ancient Gods Part 2, hab ich 16 Euro gezahlt. Bei Bethesda selber kosten's 20 Euro. Ja. Ostermontag Stream. Das ist nächsten Montag, gell? Nächster Montag, Ostermontag Stream. Das entscheid ich spontan, aber normal schon. Normal schon. Der Pass für beide 30 Euro. Ich weiß, schaut's auf, ich kann's noch immer und immer wieder sagen, schaut's auf MMOGA. Nicht, weil ich da einen Link hab oder irgend sonst irgendwas, aber da han die Spiele halt einfach 20 Prozent billiger. Und da kostet der nagelneie Part 2 DLC halt 16 Euro und nicht 20. Und ja. Saugeil, nur ein Tipp: Gegen die pinken Viecher ist das Schild von der Chain Gun gut. Die pinken Viecher, du meinst die, die anstürmen? Die hasse ich. Ich mag Chain Gun nicht. Mittwoch Super Seducer. Nein, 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 nein. Birger, was kostet denn Doom eigentlich? Schauen wir halt nach. Schauen wir einfach nach. MMOGA, was kostet Doom Eternal noch? Doom Eternal 13,50 Euro. Und ganz ehrlich, fürs Hauptspiel mit 13,50 Euro, da machst wirklich nix verkehrt. Also da machst wirklich nix verkehrt. Auch wenn's dir nicht gefällt, wenn's dir vielleicht zu schwer ist oder zu viel ist oder so, was ja nicht schlimm ist, um Gottes Willen. Der Geht ja nix so schreibt, hast heut sauber zerpimmelt, Respekt, da macht das Zuschauen richtig Gaudi. Das freut mich wirklich sehr. Das ist halt, ich mein, Doom ist halt nun mal ein Doomer Shooter. Das sag ich eh jedes Mal, wenn mer Doom spielen, da red ich net viel, da blödel ich net recht viel. Da kommt vielleicht alle Viertelstunde mal jetzt ein Pimmelungsbrüller, aber dann muss ich mich konzentrieren einigermaßen und dann bin ich eh jetzt am Schluss aus, dann merk ich dann selber, wennst so in Flow eikommst, ja, dann geht das in Fleisch und Blut über mit dem Waffenwechseln, hinziehen, wegziehen, eigfrieren, Hammer, Ding. Und das is das Geile an dem Spiel. Hab ich noch nie gehabt, glaub ich, so einen Flow in einem Shooter einzubringen, da muss ich sagen, Mister Bethesda, damit haben's ihren Arsch gerettet. Grad noch. Zumindest mir gegenüber. Gerade noch. Absolut geiler Shooter. Der mit Abstand beste Singleplayer-Shooter, den ich seit Ewigkeiten gespielt hab. Der Herr Nusser schreibt: Sag mal, bin ich der Einzige oder wär's bei Spielen wie Doom mal geil, a zweite Cam zu haben auf Maus und Tastatur, wie in die Rennauto a Cam auf der Pedale? Ich find das sau witzig. Du möchtest quasi mei Maus sehen, wie ich umeinander spiel. Da bin ich schlecht. Ja. Da bin ich schlecht, glaub ich. Das mag keiner sehen. Ich glaub net. Nein, ich weiß net. Ich weiß net. Der Extremmann schreibt, er hat mit 60 Euro gerechnet bei Doom. Hat's ursprünglich gekostet. Ursprünglich hat's 60 Euro gekostet. Das ist ein Vollpreistitel. Das ist aber halt auch schon ein Jahr alt. Ja. Ich glaub, sogar bei Bethesda selber ist das dauerhaft im Angebot, aber bei MMOGA kostet's halt einfach nun mal 13,50 Euro. Ich kann mich nur wiederholen, ich hätt keinen MMOGA-Link, wenn ich nicht alle, wenn's es gibt und wenn's billiger sind, Spiele bei MMOGA kaufen tät und wenn ich nicht 110 % damit zufrieden wär. Ich hab noch nie Probleme gehabt mit irgendeinem Key. Ja, die haben immer funktioniert, egal auf welcher Plattform, Steam, Origin, egal was, hat immer funktioniert. Immer. Darum, ich seh gar net ein, dass ich 60 Euro für das Spiel zahl, wenn es bei MMOGA völlig legal für 13,50 Euro gibt. Das ist halt einfach blöd dann. Aber gut, für das habt ihr ja mich und für das, das ist so eine Ausnahme-Koop, die ich da mit MMOGA eingeh. Die kriegt sowieso jeder Zweite, der fünf Zuschauer hat, das ist keine Besonderheit. Und dann kriegst du nochmal 3 % und ich krieg davon 10 % von dem, was du da quasi zahlst. Deswegen kostet's für dich aber nicht mehr, sogar noch im Gegenteil mittlerweile. Mittlerweile bin ich bekannt genug offensichtlich, dass ich so einen 3 % Rabattgutschein krieg. Den kriegst du halt ab irgendeiner gewissen Größe, kannst du da fragen, das hab ich da, weil ich das halt für eine gute Sache halt. Ja, und viele von euch, da sind auch jüngere Leute dabei. Und bei mir war's früher auch so, da kann man nicht einfach mal hergehen und alle zwei Tage ein 60-Euro-Spiel kaufen. Das geht nicht. Das geht einfach nicht. Darum MMOGA. Wenn ihr es natürlich über meinen Link macht, sag ich natürlich merci. Ist aber sowieso klar. Kostet keinen Cent mehr, ganz im Gegenteil, sogar 3 % weniger und ich hab auch eine Kleinigkeit davon. Richtig tolle Sache. Ich freu mich schon am LeBron und Mika, schreibt der Girgel. Jawohl, ich auch. Den LeBron seine Reise ist wirklich, da müssen wir fast, wenn der stirbt, da muss ich fast ein Video draus machen. So in memoriam LeBron. So, mit dem Mikro dürfen wir auch langsam was einfallen lassen. Weil der Monitor-Rückkopplungsding so ausgefotzt ist, dass ich teilweise nichts mehr her. Ja. Nein. Herr Austrian, gute Nacht an euch alle, war wieder ein fescher Stream, Hashtag Zerpimmelung, Hashtag ein ins Viech. Herr Austrian, vielen, vielen, vielen lieben Dank, du weißt es eh, was ist. Stop it. Ich sag's trotzdem. Auch wenn's dir wurscht ist, aber stop it! Da sind 30 fürs neue Mic. Deswegen kaufen wir nicht das Ding nei, das funktioniert wunderbar. Ich hab erst wieder komplett abgebaut und sauber gemacht und wieder aufgebaut und so. Aber die Buchsen ist halt so ausgefotzt, dass das Kabel nicht mehr gescheit hält. Und deswegen kaufen wir nicht ein neues Mikrofon. Kannst du dir vorstellen, die alten Doom-Teile zum Spielen? Nö. Besonders nicht nach Doom Eternal. Macht's Ohrwaschel allweil noch? Ja, macht's. In der Früh ganz krass. Mittlerweile ist, über den Tag um wird's besser, aber ja. Was macht eigentlich der Tinnitus? Gleiche Frage. Da könnt ihr ihn unterstützen, wenn ihr Spiele kauft. Ja, der Link dazu ist übrigens in der Beschreibung und in der Twitch-Beschreibung und so. Aber ja, vielleicht sollte man mal einen Nightbot lernen. Ausrufezeichen MMOGA. Frau Kampfkeks, oh Gott im Himmel, Entschuldigung, Dankeschön fürs Einerlinken. Wann spielst denn wieder Minecraft? Das weiß ich noch nicht, wenn mir ultimativ langweilig ist. Weißt du, auf was ich grad Bock krieg? Ich schau immer ein paar so Videos, hab ich mir angeschaut gestern auf die Nacht und dann hat mich das sofort wieder angefixt. Wir haben ja letztes Jahr, glaub ich, oder vorletztes Jahr, ganz am Anfang, Wie ich mit dem Streamen angefangen hab vor 2 Jahren, haben wir mal Subnautica ausprobiert, Below Zero. Und irgendwie krieg ich da wieder Bock drauf. Frag mich bitte nicht, warum. Damals haben wir's abgesagt, damals waren wir noch nicht bereit dafür, glaub ich. Zumindest der Stream im Allgemeinen halt. Aber so irgendwie so, was sagst du dazu? Ich weiß es auch nicht. Also Subnautica kann man schon mal wieder. Also wenn DayZ funktioniert, mit Rumfahren, schöne Umgebung, vielleicht auch mal ein bisschen gruselig, und looten und Sachen bauen und so. Schauen wir mal. Herr Black Shadow, habe ich, kann man dir sowas zum Signieren schicken? Grüß aus Miersbach. Nein. Nein, hoppala, das ist ja voll. So wurscht ist, weil heut das Radl bestellt, das du letztes Mal angesprochen hast, hust 2800 Euro hast. Dann hab ich jetzt bei dem 1 Euro, Herr Black Shadow, da hab ich kein schlechtes Gewissen. Nein. Dankeschön. Herr Stahl, habe ich Birger, kann man dir was zum Signieren schicken? Grüß aus Miersbach. Nein, noch nicht. Was heißt noch nicht? Das hört sich so, als tät ich mich schon drum kümmern, dass ich irgendwann einmal ein Postfachl hab. Aber wenn ich irgendwann einmal vielleicht, aus welchen Gründen auch immer, ein Postfachl hab, dann tät das gehen. Da ich mir das aber einfach spar, schwierig. Ich war bei Subnautica sofort dabei. Denk ich mir schon, dass da mittlerweile sehr viel mehr Leut da han, die da dafür zugänglich sind. Damals war das noch nicht so vor 2 Jahren. Da waren einfach noch andere Leut im Stream, so ein bissel. Und mittlerweile hat sich das so ein bissel dreht. Jetzt, wenn ich nicht spiel, dann werden die Leut lästig. Und vor 2 Jahren war es so, da waren sie zufrieden, wenn ich geschmatzt hab, und dann, wie ich das Spielen angefangen hab, so, nee. Mister Killer, lang nimmer gesehen. Herzbirger, jetzt red nimmer so lang, Keks mag schlofen. Dann soll der Keks ins Bett gehen. Nach 10 braucht keiner mehr von die Mods da sein. Das wissen sie aber, das wissen sie aber. Was, hab a Manta gesucht, die chillt jetzt um mei Base und summelt. Ich glaub, du redst von Subnautica. So weit hab ich's noch nicht gespielt, dass ich weiß, was a Manta-Zucht ist, aber kriegen wir schon. Ich sag nur, 7. Mai, mei Like, frei mich. Herr Nusser, nicht bloß du. Das wird das erste richtige Triple-A-Spiel in diesem Jahr. Da freue ich mich richtig. Resident Evil 8. Hast du das normale Subnautica schon durch? Ich hab das damals in der Early Access gespielt. Das ist, wie lang ist denn das her? 3 Jahre, 4 Jahre, keine Ahnung. Und da hab ich's lang gespielt, ja, aber nicht durch. Also, hat man's da überhaupt schon durchspielen können? Kann man das überhaupt durchspielen? Ich hab doch keine Ahnung, Alter. Birger, warum hast du einen Tinnitus? Warum hab ich einen Tinnitus? Weil mir beim Super Seducer vor 2 Wochen hab ich da die Rückkopplung so massiv laut dreht, dass mir fast mein Schädel zerrissen hätt. Seitdem hab ich auf dem linken Ohrwaschel einen Tinnitus. Ziemlich extrem sogar. Und ja, ich werde nächste Woche nochmal zum Doktor müssen, weil die Scheißtabletten nämlich einen Scheißdreck helfen. Jetzt ist der Tinnitus in Ordnung. Also, was heißt Tinnitus? Der pfeift halt ein wenig umeinander, das tut's schon immer. Aber in der Früh, wenn ich aufstehe, alter Schwede, das ist nimmer lustig. Das muss weg. Wie er immer das wegkriegt, das weiß ich nicht, wahrscheinlich mit Infusionen, aber das werden wir schon überleben. Ja, es gibt ein Ende für Subnautica. Das hab ich in Videos gelesen. Also ich hab in die Videotitel hab ich's gelesen, dass man das durchspielen kann, aber was da genau ist, das weiß ich nicht. Ich glaub, dass wir das auch nicht durchspielen werden, weil das ist wieder so ein typisch 20, 30, 40 Stunden Spiel, das wird nicht passieren. Aber so ein bissel umeinander gurken und ein bissel da in der Tiefsee umeinander gurken, bis wir so die ersten wichtigen Sachen gesehen haben und ein paar so verschiedene Biome und so. Das war schon schön. Hätt ich irgendwie Bock drauf, schauen wir mal. Ich glaub, spätestens beim Bossfight wird der Herr Birger ein Sauerstoffzelt brauchen. Herr Fleck, das werden wir sehen. Haben wir schon schlimmere Bosse ausgehalten. Recht viel schlimmer kann's nimmer werden. Schau dir einen BER Bausimulator an. Hat nie wer. Ja, das glaub ich auch. Das wird da bleiben, hab ich schon seit 20 Jahren. Mei, wir werden sehen. Die Doktorin hat schon gesagt, so, das kann natürlich, das kann ganz lang dauern, bis der weniger wird. Er wird auch weniger, es ist viel besser wie vor 2 Wochen. Bloß halt wirklich ganz markant ist, wenn ich in der Früh aufstehe und alles ganz leise ist und so weiter, da ist es ganz, ganz schlimm. Und dann hat sie gesagt, so, mei, dann müssen wir's mit Infusionen probieren. Und wenn's mal bleibt, dann hab ich Pech gehabt. Pizza Connection war mir wieder schön. Das stimmt. Bittschön, hört's mir auf mit „Habe die fucking Ehre“. Wer mit „Habe die fucking Ehre“ daherkommt, kann sich gleich wieder „Habe die fucking Schleiche“. Ich zieh doch „Habe die Ehre“ beieinander. Ja, Leberkäs-Semmi, zwei hauen sie rein, habe die Ehre. Schee wars, super Bier, gute Nacht an alle, schlaft's gut, Grüße aus Rudering. Nico, es war mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Schlafen Sie gut, bis Mittwoch, da is so. Der Cooking Simulator in VR, den gibt's noch net, glaab ich. Hammer mir en Cooking Simulator in VR schon? Gibt's den schon? Ich weiß net. Müssen mer mal schnell luren. Du, da muss ich em schnell luren. Da is ja Beta gewesen, da hätt ich mich angemeldet, aber dann haben se mich net genommen, die Idioten. Selber schuld, tät ich sagen. Cooking Simulator VR. Nö, is noch net da. Aber Quartal 2 2021. Also eigentlich müsst der in die nächsten 2 Monate kommen. Mei, da bin ich gespannt, was das wieder für eine absolute Chaos-Scheiße wird. Guten Abend aus der Steiermark, Herr Adam. Guten Abend zurück aus den niederbayerischen Niederbayern. So, dann tät ich sagen, schleichen mer uns ins Bett. Leit, es war mir eine Ehre. Jetzt muss ich nämlich auch aufhören, weil sonst übertreiben mer's wieder mit die Öhrchen ein bissl ganz massiv. Jetzt tät ich sagen, sag ich vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen. Das is einmal das Allererste und Allerwichtigste. Heit waren mer zwar mal, es is eh, schot eher mal überhaupt net, hammer mal wieder ein bissl weniger Leit. Es kommen schon mal wieder Spiele, da wo ich genau weiß, alles klar, da kann mer auf die 2000 zugehen. Plus es gibt also ein, zwei so Stream-Specials, da wo ich mir denk so, da seh ich Potenzial, schauen mer mal jetzt, was is denn jetzt wieder? Was is denn das wieder? Warum fangt denn das mittendrin an? Was soll denn das? Ich versteh's net. Is ja wurscht. Wer da immer, ich kann's net lesen, weil's so winzig war, wer auch immer da Mitglied worden is, is net Mitglied worden, der is schon länger Mitglied, aber merci dir. Weißt du eh, was is. Friends of the Sun, vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch taugt hat, die restlich Überbliebenen, smash like if you like. Twitch kriegt meinetwegen einen Schlaganfall. Hab ich blöd. Dann presst mer noch fucking F für die Moderatoren. Herzlichen Dank dafür. Und dann tät ich sagen, gehen mer ins Bett. Leit, merci fürs Zuschauen, merci für die ganzen Donations heit wieder. Da kommt jetzt nochmal schnell einer. Mister Killer! So, Birger, jetzt is aus, die Mods müssen Feierabend machen. Das is dieselbe Nachricht, bloß anders. Die müssen ab 10 nimmer da sein, das wissen se aber. Hab ich blöd. Schleicht euch. Vielen lieben Dank. Ein neues Mitglied hammer heit gehabt. Special merci an die. Bussi aufs Nussi. Und jetzt gehen mer ins Betti. Mir sehen uns am Micker. 20 Uhr mit dem LeBrons Reise ins Airfield-Land. Vielleicht. Vielleicht muss er irgendwann einmal, muss er mit Gewalt sterben. Da werden mer ausprobieren, ob er wirklich unsterblich is. Wir werden sehen. Haut euch eine! Bis zum nächsten Mal. Moment. Habe! Und ein bissl was von Habe blöd.